tikulandireni makosana pano pampanje pajatu pachichewa pali mawu amene amanena zona kuti ndi kwabwino kuti munthu amene akuchita ntchito zachifundo amene akutumikira anthu ena m'magawo osiyanasiyana munthu ameneyo ngati kuli kotheka mpaseni maluwa ali moyo kaya kumuyamikira kaya kumpasa mphoto anthu ena ndithudi mphoto ndi cholinga choti ntchito zabwino zachifundo zimene amakhala akuchitazo akhale akupitiriza komanso kuti ena atha kutengerapo phunziro kuti amachita ntchito zachifundo anthu ena ake amaona ntchito zabwino zimene munthuwe umakhala ukugwira nawo tikatsatira bwinobwino makosana ku BSC mu mzinda wa Lilongwe dzulo pa 6 June chaka chimene cha 2026 kunalitu mwambo kumeneko umeneno anthu amene achita ntchito zachifundo komanso anthu amene atumikira dziko la Malawi magawo osiyanasiyana amakhalatu akupasidwa mphoto kumeneko kutengeranso ndi kategole imeneno anthu amenewo amachokera tikatsatira bwinobwino Anomani Chisale ameneno ndi Deputy Minister of Homeland Security wasoto paja nthawi zina amapanga serve ngati bodyguard wa mtsogoleri wa dziko apita muthalika komanso ndi phungu wa nyumba ya malamulo kuchokatu ku Nchewu Central Constituency iwotu ndi mmodzi wa anthu amene alandira mphoto kumenewo ku BSC alinso ena mwa akuluakulu kuchokeratu ku mbali ya boma amene alandira mphoto ngati amene Navicha Patricia Weskes komanso ena ochoka ku mbali ya business amene watu ndi a Cecilia Dungule inewo zimakosana satana wankhani ndionena kuti pali bungwe limene limaziwika zona kuti National Product Magazine bungwe limeneli mu chaka china chilichonse ku Malawi limakhalatu ndi kupereka mphoto zawo tikatsatira bwinobwino zikunena kuti amatha kupereka kawiri pa chaka poyamba ndi kuti amapereka mid-year imene nthawi zambiri mwezi wake makhala wa June choka pamenepo mphoto zina ndi kuti amazaperekaso mu December chaka chimenecho mu chaka chimene cha 2026 ndi pameneno anapereka mphoto zimezi pa 6 June mwino akuitchula zonena kuti mid-year award pa anthu amene achita bwino magawo amene bungwe limene la National Product Magazine anaona zoti agwira ntchito zimene anthu amenewo akuyenera kulandira mphoto ndipo tengera ndi mmene amachitira magawo a bungwe limene la National Product Magazine ndi kuti mu December atha kuzabweranso kuzapereka mphoto kwa anthu osiyanasiyana kutengeranso ndi mmene achitira bwino magawo amenewo amene anthu amenewo amakhala kuchokera chifukwa tikatsata bwinobwino last year 2025 magawo amenewa mphoto za mid-year anapereka pa 14 June chaka chimene cha 2025 choka pamenepo anazaperekanso za kumathero a chaka panali pa 14 December chaka chimene cha 2025 finally ndi pamene abwerano pamenepa mu chaka chimene cha 2026 of course magawo amenewa amasogozedwa ndi mkulu wa ku bungwe limeneli the CEO kapena kuti Chief Executive Officer amene watu ndi Arthur Steve Chinyamula so pamupungati umene magawo amenewa amatha kuyitanisa representatives kuchokeratu ku maiko osiyanasiyana ka Zimbabwe, Mozambique, Zambia komanso amakhala kulimbikitsa nkhani zokhuza ndi malonda makamaka ma local products kuti azipita ku maiko ena makamaka mu SADC ndi cholinga choti Malawi izikhala kuchita bwino kumbali ya chuma popezatu forex ndi zambiri zimene magawo amenewa amakhala akuchita kuphatikiza pamenepo kupereka mawadi ngati mmene achitira pamenepa tikatsata bwinobwino makosana amenewa anaona kumbali ya usogoleri makamaka kubomaku kuti kunduna zimene zachita bwino gawo osiyanasiyana ngati amene Navicha iwo akunena zona kuti apasa mphoto potengera kuti agwira ntchito ngati voice of voiceless imene kuti ndi munthu ameneno mayankhulira anthu amene oti mawu awo sangathe kumvedwa pajati kutsatira kuti amene Navicha ali ku Ministry of Gender andi tikakumbukira bwinobwino pa 8 April chaka chimene cha 2026 pamene aphungu a nyumba ya malamulo amachita zokambirana ku parliament anabokatu debate kumeneko yokhuzana ndi gender based violence makamaka pamene azibambo perewera nzeru amakhala kuchita nkhanza azimayi ana maso asungwana makamaka nkhani yokhuzana ndi lepo ndiye tikatsata bwinobwino kuti mu debate imeneyo amene Navicha anazabweresatu point imene ena amazayiona ngati ndi ya controversial chifukwa tikatsata bwinobwino nthawi imene anazanena zona kuti azibambo amene amakhala kuchita ntchito umenewo ogwirira ana kaya azimayi kaya asungwana amenewo ndi kutino akuyenera azilankhidwa ndipo chilango chake ndikutino ziwapanga concentrate ena amazayankhula kuti kuwafula choncho ena amazanena zoti kuwachosa mabatire ngati chilango pa zimene amachitazo ndi point imene ankayibweresa potengera kuti chitidwe umene wokhuzana ndi kugwirira kukhala ochuluka kwambiriko dziko la Malawi of course ena anazagwirizana point imeneyo ena anazaona kuti ndi ya controversial pano nthawi zambiri timaona kuti Navicha amakhala kuzungulira monganso ngati Minister of Gender kuyankhuliratu anthu amene akuoneka kuti liwu lawo silingathe kufika patali nkutheka kuti zina mwa zimene zinapangisa zona kuti magazi amene a National
Product Magazine aone kuti amenewa awasankhe zitokha zinthu zake ngati zimenezo. Sitizo zoti inu mukuona bwanji kuti zifukwa zake zitokha zotani. Kuchoka pamenepo tinaonanso kuti guys amenewa a National Product Magazine anaperekanso mphoto kwa Patricia Weskes pajatu amenewa ndi kuti ndi anduna a zachilengedwe ndi akuti alandira mphoto amenewa ngati MP komanso ngati nduna yachizimayi amene wachita bwino makamaka amene wasevera ku nduna umenewo komanso pajatu atsata bwinobwino kuti Weskes analito ku nduna wa sports ndi zina zotero. Ndi zikuona kuti ku nduna umenewo nakonso ndi kuti anapanga save anthu bwino kumeneko achinyamata. Timaona kuti amawalimbikitsa pa nkhani zosiyanasiyana kutenga gawo masewera ndi zina zotero ndi zokhuza ndi za ntchito zichani kuwalimbikitsa kumeneko. Ndi zikuona kuti anachita ndithu bwino kumeneko. Kuchoka pameneponso pamene ali nduna ya zachilengedwe khalanso akupusha kwambiri makamaka pokati mabungwe ngati FAO kapena kuti Food and Agriculture Organization kuti athandize dziko Malawi makamaka pa nkhani ya zachilengedwe. Tinaona kuti abungwe la FAO anayikato chidwi chothandiza dziko Malawi kumbali ya technical komanso financial support makamaka ku nkhani yokhuzana ndi zachilengedwe. So ndi zambiri ndithu ndi nkutheka kuti zinthu ngati zimenezo ndi zimene zinapangisa zona kuti magaya abungwe limene la National Product Magazine apange consider kuti alandire nawo mphoto zimenezo. Kuchoka pamenepo ndi kuti nokoli ya Cecilia Dongole ndi paja amenewa ena timawatsata bwino ena mwina sitimawatsata koma ndi munthu mmodzi mweneno amachanga mene amakangalika pa nkhani yokhuzana ndi business ndozi kabwino makamaka nkhani ya business amapanga business ya kadira kumaitanisa galimoto konja kubweresa ku Malawi kumagulisa chakulimbe uko maso mplanta amenemo amachitanso za hardware choncho kuitanisa zinthu za furniture choka kunja uko zinaso amanyamula ku Malawi kumapitisa kunja uko kumakagulisa kumeneko tondokhuza ndi furniture ndi zina zotero. Amachitanso za construction choncho ndi kampani choncho ndithu kamachita za construction moti ndoziwika bwinobwino ndithu registered ndi PPDA mwina potengera kuti amakhala kutumiza arondo kagulisa kumaiko akunja ndi zina zotero nkutheka ndi kuti ngaya amene National Product Magazine apanga consider kuti none munthu mmodziso nakuthandiza makamaka magawo zachuma wesa forex ndi zina zotero. Pano umene focus yathu ndi kuti no ikupita kwa Anumani Chisale paja Anumani Chisale ambiri tikuwatsata bwino kuti ni munthu mmodzi amene amagwira ntchito zachifundo makamaka kuchoka ku constituency kumene amachokera iwowa ku Nchewu Central. Ambiri timatsatira bwino kuti kumeneko akhala akupereka chakudya kuyambirato pamene anakhala phungu wa nyumba ya malamulo komanso ngakhale mbuyo mwasanakhale phungu wa nyumba ya malamulo amaoneka kuzona kuti akhala akutomekera ku constituency imeneyi kumbali yokhuzana ndi nkhani za umoyo ndi takhala tikuona kuti akhala akupereka njinga zakapalasa kumeneko kuti no mayendedwe asamavute makamaka ku nkhani ya zokhuza ndi za umoyozi achise ndi ena otero akamapita kukatumikira anthu asamavutike mayendedwe. Mzipatala mmenemo amakhala akupereka mamiliyoni ochuluka kwambiri kupatala ngati Nsipe, Siyaluzo ndi zina zotero akhala kulandira thandizo lokhuzana ndi pena chakudya ngati chimanga na ofa pasiso ndalama zimenezo zonena kuti zithandizire ku nkhani yokhuza ndi administration. Chimanga ofa akhala akupereka ku members pena kuti anthu ochokeratu ku dera lawo kumbali ya maphunziro ndi takhala tiona kuti munthu mmodzi amenenso akhala akutenga gawo lalikulu kwambiri kupereka mabuku makope kugulatu ma uniform kugulira ana sukulu kumeneko. Choka pamenepo kulimbikisaso programu ija ya school feeding lino ana azikhala kudya phala kumeneko akhala akupanga fund ma programs ngati amenewo mafomu ndani akhala akupasidwa njinga za moto sizokhazo. So ayi tinaona kuti recently anakumbatu mijiko kumeneko yokwana mati 200 andi amachita kunena zoti by December aonesesa zona kuti akumbatu mijiko yokwana 500. Kosi tikatsata bwinobwino kuti kunchewu zikuona kuti nkhani yokhuza ndi madzi yakhala ikuvuta kwambiri. Zikuona kuti magayi a Central Region Water Board zimavuta nkhani yokhuza ndi madzi ngoti zikwavuta nkhani yokhuza ndi madzi paja kumene kwakhala masiku ochuluka kwambiri masiku masabata penanso matha mwezi kumene kapena miyezi kumene madzi akuvuta ochokeratu nthambi imene ya Water Board. So iwo ngati phungu kumene anakhona zoti ndi chanzero kuti no angoyamba kukumba mijiko kumbiratu anthu aku constituency kwawo kuti asamavutike nkhani yokhuza ndi madzi. Pano tikatsata bwinobwino kuti yokhuza ndi CDF ndi kuti sinakhazike bwinobwino kupe kuti ndalama zimene zonse zinayambe kugwira ntchito kupitatu ma constituency zikutanthauza kuti Anumani Chisale amakhala akugwiritsa ntchito ndalama zawo za mthumba kupangiratu zinthu zonsezi kumene kuti kuzipereka kumene timakhala tionenako kuseva anthu ena osakhala munthu wozikonda yaphunguto ochapachabe amene amakhala akuchita zinthu ngati zimenezi. Ena mwa iwo akasankhidwa ndi kuti sabwereranso ku constituency mazawafunanso anthu nthawi ya zisankho imene nkhani zake zimakhala zikuyendera. So whatever the case kuti kasosi ya ndalama imeneno Anumani Chisale amakhala akugwiritsa ntchito pano nkhani ndiona kuti
iwo atu amakhala kupanga sevo anthu ndalama zimenezo zikuoneka zona kuti zikuthandiza anthu. Leso mujamu meti maonera kuti Napoleon Zombe munthu mmodzinso amene akutiyesesa kuti athandize dziko la Malawi pa ntchito zabwino zimene amakhala akugwira ku dziko limene la Malawi. Aiti amikire makamaka Anumani Chisale pa ntchito zabwino zimene makhala akugwira, akhalatu akupereka chitsanzo chabwino. Fosi tiyamikirenso aphungu amene makumbukira ku constituency kumene machokera. Ntchito zabwinoto zimene Anumani Chisale amakhala akugwira ndi zimene zapangisa zona kuti National Product Magazine pase mphoto amene Anumani Chisale. Ayi mmene monkhani zake ni mmene zikuyenderanso zoti muli maganizo pa nkhani imeneyi makamaka pamene tikunena zona kuti Anumani Chisale alandiratu awadi ngati phungu amene amakhala akutumikira bwino maso kuthandiza anthu ku constituency yake. Ati maganizo amene walipo fotokoza na comment section koma mtumapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.